Alpi'nin kanalına hoş geldiniz. Çocuk etkinlikleri, sayılar, renkler, alfabe, hayvanlar, hayvan sesleri, suda yaşayan canlılar ve bu gibi etkinlikler için sayfamızı ziyaret edebilir, abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Haydi başlayalım. Bu videomuzda kara taşıtlarını öğreneceğiz. Haydi kara taşıtlarını öğrenelim, gerçek seslerini duyalım. Daha sonrasında sizin için hazırladığım oyunu oynayalım. Bu at arabası. At arabası. At arabaları giderken nasıl ses çıkartır? Bu araba. Araba. Arabalar yolda giderken nasıl ses çıkartır? Bu bisiklet. Bisiklet. Bisikletlerin nasıl zil sesi var? Bu motosiklet. Motosiklet. Motosikletler giderken nasıl ses çıkartır? Bu minibüs. Minibüs. Bu karavan. Karavan. Karavanlarla rahatça seyahat edebiliriz. Bu otobüs. Otobüs. Otobüsler toplu taşıma araçlarıdır. Otobüslerle seyahat ederiz. Bu kamyon. Kamyon. Bu ambulans. Ambulans. Ambulanslar hastaları almaya giderken siren sesi açarlar. Bu polis arabası. Polis arabası. Polisler suçluları yakalarken siren sesi açarlar. Bu itfaiye arabası. İtfaiye arabası. İtfaiyeciler yangın söndürmeye giderken siren sesi açarlar. Bu taksi. Taksi. Taksiler ile seyahat edebiliriz. Bu traktör. Traktör. Traktörü çiftçiler kullanır. Bu jip. Jip. Jipler nasıl ses çıkartır? Bu tır. Tır. Tırlar ile yük taşınır. Bu çöp kamyonu. Çöp kamyonu. Bunlar ile çöp taşınır.
Şimdi kara taşıtlarından demiryolu taşıtlarına örnek vereceğim. Bu tren. Tren. Trenler giderken nasıl ses çıkartır? Bu tramvay. Tramvay. Oyun vakti. Haydi öğrendiklerimizi pekiştirelim. Kamyon. Kamyon hangisi? Kamyon. Aferin. Şimdi karavanı bulalım. Karavan. Karavan hangisi? Karavan. Şimdi ise ambulansı bulalım. Ambulans hangisi? Ambulans. Aferin. Devam edelim. Bisikleti bulalım. Bisiklet. Bisiklet hangisi? Evet, bisiklet. Şimdi ise itfaiye arabasını bulalım. İtfaiye arabası. İtfaiye arabası. Polis arabası. Polis arabası hangisi? Polis arabası. Aferin size. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi treni bulalım. Tren. Tren. Çöp kamyonu hangisi? Çöp kamyonu. Çöp kamyonu. Aferin. Haydi şimdi tırı bulalım. Tır hangisi? Tır. Tramvayı bulalım. Tramvay hangisi? Evet, tramvay. Motosikleti bulalım. Motosiklet. Motosiklet. Aferin size. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.